Rvcv́ngcè yø̀mbv̀n tvrà dvgø̀ tut. Kristu rvcv́ngcè pè shìlùng bv̀ngzì múng svng tuqá mì we. Kristu rvcv́ngcè pè nø cipnøt múng vlē bǿà mèpvng shìlùng bv̀ngzì múng svng tuqá mì we Yohaní yà ngòe. Muqlàng tvrà di we í dv́ngte kagǿ gø shìlùng bv̀ngzì múng màléshì mvdaq we íe. Wemúng màléshì kagǿ gø dí mvlúnshì wervt Kristu rvcv́ngcè pè gø màléshì mvdaq nø léshì ràá mì. Shìlùng bv̀ngzì múng nø mv́ngmv́ng wa wàwà dvm svre dvké we tiq múng íe. Tvrà shvnvng nvng svrelv́m wa dv̀nzø̀ng we tiq múng íe. Tvrà hwáng shvnvng taq vtv̄nglv́m mvvl we dongjøm wa jaq múng í nø vjam nìnø vlǿmlv́m mvvl we íe. Dongjøm nø pvngkaq vtv̄ngv̄m we mvvl, wemúng taq vsvng gø mvvl, di vsvng gø mvvl múng íe. Vtv̄ng kèní wàwà dvm svrelv́m vl we zømwàng múng íe. Kristu rvcv́ngcè pè nø shìlùng bv̀ngzì múng vtv̄ng mvtú yv́ng tuqá mì dvgvp gvzà kvlv̀ng sórí vtv́ng ráì we vsvng vní gǿ vhǿ mòe. Kristu rvcv́ngcè pèí wepèní svng kayv́ng svng di we rø tnòe. Angníí ang svng chvk màdvtáshaq só vtá ngì, só nà gønshaq lutshì mèyǿ nìnø bòbò vtá ngì a lòe. Kristu rvcv́ngcè pèí pàwálè kadø íe wa rø tnòe. Wepèníí tvrà yahwáng lè ngàní lvngà gø vzv̀ng kaq svng dìshì we íe. Inìgø kudø edi kudø dí mvkvmshì ra ngàní lvngà màyáshìshì nìnø vtv́nglv́m mvvl we íe wae. Kristu rvcv́ngcè pè pà nàhǿm bǿshà ma kadø í we tvrà tiq hwáng í ma. Wepèní ní lvngà nø shìlùng bv̀ngzì múng taq tvné vjáv́mshà gvzà yv́ng jangshì rvt màjáshì dø vtv́ng lúngshà vzv̀ng kaq svre dvkérì ní lvngàí vzv̀ng yv́ng lúnshò rvt nø tiqshaqí vyáshì lún bǿshà wervt vtv́ng lúnnvtshà we íe. Kristu rvcv́ngcè pè pà í ma. Wepèní wemúng nø gvzà dø wemúng í nø cáng angpv̀npv̀n dv̀nzø̀nge. Gv̀mgùn cáng, svtùng cáng, tvràshul cáng, dvrū cáng rì shvngbe v̄le. Vrá rvgaq ramram cáng loksokrì vkiq sórí die. Wemúng nø rvmøtnaq wa vkǿn weí bø mò nø shìrì shø̀ng wa dóre. Ang jǿng íe, wemúng nø vtv̀ng kèní svre dvkélv́m wa zø̀ng wemúng í nø shǿn gø mvtǿmshì. Kristu rvcv́ngcè pè kà yarì tá bǿà kvt a ngí vtuq vshvtlv́m múng í we dǿm bǿà nø nàníí wedv́ngte èshø̀nshò nìgø ngà nø dí mv̄nshìlv́m íe. Ngà nø vtv̀ng kèní màshvla we vtùkélv́m mvme yv́ng vhǿm bǿngà nø vtù vshvt dv̀ng vléngvtnà we ǿngàe. Ngà nø muqlàng wamà mvtukngvm dv́ngte dí mv̄nshìlv́m íe. Wepèní nà svng dvshá zāshìe. Nà gønshaq dvpvt wedv́ngte dvtáshì nìgø mètá kèní nø èdiv̄m lè ní lvngà nø mvdìshì. Angní bø̀ng gø røt mamø nø màrøt vleá mì. Kristu rvcv́ngcè pè nø weyv́ng kèní dí mv̄nshì bø̀e. Ngv̄nshà vhǿmshì ra we svng nøtshì rvt wur taq vtù vshvtlv́m shv̀mka vlv́ngshaq dvgǿshì sórí dí mv̄nshì we svng shø̀ngrv̄n yv̀ng pèí yà ngòe. Wemúng tvrà vgwélap nø rvnaq we dvngkø̀r wa jaq nø darì kèní nemànrì tvrà vshøl ke nø vní gǿgǿ vjá yà ngì we dvngkø̀r wa íe. Màtí 15 tut 14 ciq. Vbv̀nglap nø tiqkwè døm wa í nø nemvyv̄ngshìrì vjā nø dvyúmshì we móng íe. Wemúng kagǿ vjāv̄m nìnø lutlv́m mvvl nø vmv̄ngv̄m we wa íe. Shìgùng bv̄ngzì múng tvrà hwáng nø vtv̄ng kèní zì we tiq hwáng í nø Kristu rvcv́ngcè pè weyv́ng tuqá mì kvt gvzà dí dvshàe. Tvrà hwáng nø rvmøtnaqí bø̄ mò nø vtvng kèní dǿ dv̀ng wae. Tvrà vgwé vbv̀nglap nø tiqkwè dø̄m nvng dvngkø̀r wa í rvt nø vyáshì dvké. Tiq gán gánshìlv́m gø vtvng kèní vyáshì nø gánshì kvt wa gán lúnshì múng íe. Dø dv̀ng wa múng í weí tiq gáncè gø dvshá yà ngí wa gán lúnshì múng í nø Kristu rvcv́ngcè pè nø vtvng kèní rvlà sórí naqnaqcè shøtshì nø di weí gvzà dvshàe. Shìlòng bv̀ngzì móng tvrà hwáng taq nø svmì móngdàn pv́ngkà vtán we svng yøpnv́ng nv́ng pèí yà ngòe. Wekvt Yohan Banyaní Kristu rvcv́ngcè pè nø kadø ínìgø weyv́ng kèní vjāme wa dvda mò nø nøt dvshà weí vjúrøt dvba ngòe. Svmì móngdàn pv́ngkà dangdang, svmì mvyǿ nvng svmì mvlàm vsore. Vrá cáng loksok vkiq we kà gø mànarnar táshìe. Kristu rvcv́ngcè pè weyv́ng tuqá mì kvt kadø wáshìlv́m wa nø shv̀mlùng dønggàng taq zvng dangí vjúrøtshì nø cèldv̀nkùng gwāshìe. Ang vjúrøtshì nø kàngpèá ngà svng shèlut dakngà wa vkiqe. Vtvng kèní dí dvshà múng tiqtut dì bǿì nìnø svmì móngdàn svmì mvlàm nø gvzà vsor lú ngì nø Kristu rvcv́ngcè pè svng tvnéné vlapkéòe. Wedvgvp gvzà dvshà mvhøt we rvlà kàí vkiq we kà gø táshì nø vsvng loksok tiq mvdò kvlv̀ng we shaq gø táshìe. Kristu rvcv́ngcè pè nø dø weí mvyv́ngshì rvt vsvng we mvdòí sùngshí èlv̄m mvt ma mvíni èrv́n kengvt ma wa nø góng gvzà gìe. Ang nø gvzà dø̀ngngvt nà rvt vkvt nø tvrà mvlùng vlengvt nà we màshá wae. Cáng loksok gǿng nø vhø̄shì nø kvlv̀ng ra we kà gø táòe. Kristu rvcv́ngcè pè nø svre weí kadø wáshìlv́m í ma, vtv́nglv́m í ma wae. Wekvt ang nøt taq gvcvt vjø̄ nò nø døngngvt nà tvrà taq gvzà dvshà we vléngvt nà rvt vtv́ngnøng gø shìlv́m wa íe. Vtv́nglv́m mø̀í kadø ínìgø vzv̀ng kaq svng shvnv́ng shìlv́m wa íe wa gvcat nòe. Ínìgø cáng loksok nø rvgaq vtø̄ rò høq tvptvp gǿng mv̄nshì atnì. Kristu rvcv́ngcè pè vtvng kèní vkiq sórí ngà nø gvray jórnònggùn kèní døngdøng wa døng pè ǿngàe wae. Nøngmaq gø vkiq ràe. Wekvt cáng loksok nø dí màshvla nø vtv́ngá mì. Ang tiqram dì atnì nìnø shvring zàywà kàshaq tiqlùng táò nø ngà nø shìlòng bv̀ngzì móng taq léngshø̀ngnøng gø mvgvm màshvla we pà svng gø màsvreng. Kadø íe wani vkàngpè ngà nvng dìe wa nø shvgùn we kà táòe. Nøngmaq gø shvgùn we kà v́l ràe. Kristu rvcv́ngcè pèí kà welòng chaqdvp táòe. Ang nø gvzà dvbù nø shìlòng bv̀ngzì móng taq tiq gǿ wa døng we mví dárì gvray kaq vpǿò nø shóngshì vsvng wedøni v̀l dárì wa dvdvm mvtnà nø vzv̀ng kaq svng dvbù nøtní wvtwvt dìá mì. Ang nø wvtwvt di sórí gvzà vkiq nø wegǿ svng mvrin ma nòe. Vzv̀ngzv̀ng di we wegǿí nø táò nìgø vtv́nshì mvka mò. Wegǿí dvda mò we nø yamúng taq døng we nø ngà wa ǿngàe wa dvda mò rvt màtv́nshì we íe. Kristu rvcv́ngcè pè nø weyv́ng kèní mvme tiqram dìá mì kvt shìlòng bv̀ngzì móng nø dí dvbé bǿà. Nv̀m gá daq dvgvp dø gá daqí wekvt ang dvbù nø dø we yamúng svng vkàngpèí vshv́ng nv̀m gá lùngí chè daqà wae. Ang dí mv̄nshì nìnø tété gá mv̄nshì dae. Wekvt Kristu rvcv́ngcè pèí a ngí vlē atnà múng svng lv́m poshì nø dvjaqò nìnø vgá nv̀mgá daqì we nø mví dá rì nv̀mhí lòng cv̀n nø eyà ngò nìnø vtvng kèní svrelv́m dø dødv̀ng wa we múng íe. Welang kèní cáng loksuk gǿng we kà gø mv́ngmv́ng vnì táshìá mì. Ang nø gá múng tuq ráì rvt dø múng nø vrúm vcārá mì. Gá lung yv́ng svng dø múng cángrì mvdìá mì. Wekvt shø̀ngrv̄n yà ngò pè nø gvzà dvbù nø akvt nv̀msvr daqì we nø Kristu rvcv́ngcè pè dvpvt shvlá vtv̄ng we íá mì wa dvbù nø gvray kaq oqà wae. Kadø íe wani shìlùng bv̀ngzì múng nv̀mlat tut taq svrelv́m vl mvdv̀m lv̀ngdø̀m tut taq svrelv́m nø té rvnaqe. Wekvt shø̀ngrv̄n yv̀ng pè Yohan Bv̀nyaní yà ngò we nø Kristu rvcv́ngcè pè rip yv́ng kèní kukaq tvrà køp taq nø wá rà we hǿngrì tvwárì wa dv̀nzø̀nge. Vsvng vjálv́m dvngkø̀r nvng vsvng hí vkwelv́m møn rip shvdøng mvngutshì we caq gàng vsvng kaq dvlálv́m angpv̀npv̀n dv̀nzø̀ng múng í we shø̀ngrv̄n yà ngò nø nøt dvshàe. Kristu rvcv́ngcè pè nø gá yv́ng svng tuq ráì rvt nø vyáshì sórí di weí pàcè gø màhǿ mò dø íe. Ang we rvgaq vlē atnì nìnø shìlùng bv̀ngzì múng nvng dvtut we tiq múng svng tuq atnì. We múng taq nø shì vnàng wa vsvng sharø wa vpǿm we tiq múng íe. Sharø rì yà ngò ni tiqmaq nø bøpme tiqmaq nø svmií vkat we mvjerø wa íe. Werì sharø nø darì bv̀n muqlàng tvrà dirì svng shvt yà ngà we sharø íe. Kagǿí shvt yà ngà we Yohaní mvsháò. Kristu rvcv́ngcè pèí gø mvsháò. Sharø werì svng Kristu rvcv́ngcè pèí yv̀ng bǿà kvt gvzà svre lú ngì. Vzv̀nglap kaq lúngbuq mè tiqlùng yà ngòe. Lúngbuq welòng taq nònggùn gvzà vl we, gúng gvzà te we, vsvng yv̀nggúng vní pè v̄le. Sharø shvngbe nø wepèníí shvt yà ngà we, sharø í we svng shá bǿà. Wepèní muqlàng tvrà dirì shvngbe svng shat nò nø tiq gǿ gø màmvzā yà ngò. Angní tiq pè bø̀ng nø Kesar íe. Yohan 19 tut 15 ciq, Mati 22 tut 21 ciq, tiq pè bø̀ng nø Pop íe. Angní nø nònggùn vl we svre gìlà í nø shànshér vsvng rì shvngbe kaq muqlàng tvrà taq vgá mò nø shvt yà ngà we vní pè íe. Kristu rvcv́ngcè pè nø shv̀m vlv́ngshaq die. Døngngat nà dv́ngte taq nø vsvng sharø tiqtutcè gø mvyv̀ngò we, gvzà mvdaq we ngv̀nshà pè nvng vtù vshvt vdu bǿì. Vkvt yayv́ng nø ngà mvdv̀m nònggùn vl rì svng gø shat nò we ngv̀nshà vl dá rì wa nø vtuqlv́m dvgǿshìshaq dí mv̄nshìe. Kristu rvcv́ngcè pè wezàng taq léshì lang nø svrelv́m gø mvvl, nònggùn vl pè Kesar nø shì yà ngì. Pop gø mvshì we gvzà svrǿng ráì rvt nònggùn mvvl, vzv̀ng shànshér vsvng rì nvng vtù vshvt ke dvgvp dvláò we dvnmá rvt vkvt nø hí wur gø vngvtshì màshvla yà ngì. Gvray kaq oqà. Kristu rvcv́ngcè pè nø mòngzø̀rcè svrelv́m vtù vshvtlv́m màhǿmshaq vlē ráì. Inìgø Kristu rvcv́ngcè pè wedø léshì dvgvp Pop nø lúngbuq mvka taq rung nø ang svng yv̀ng bǿà kvt shv̀mná høp sórí shà hvtziqshì nø vtvng kèní shvngōshìe. Iwe búng màshvla Kristu rvcv́ngcè pè nø svrelv́m shìlùng bv̀ngzì múng gø vlēò nø Kesar nvng Pop múngdv̀n kèní gø pàmvrá cè vlē ráì.